heddi byddwn ni'n edrych ar beth sydd yn digwydd pan dych chi'n llosgi magnesiwm tu fewn i carbon dioxide. Nawr, un peth efo fideo cynt, please peidiwch a gwneud hyn heb gwisgo sbectol sydd yn amddiffyn o palydredd uwchfeilod. Nawr, gan ddweud hwnna, gawn ni gweld beth sy'n digwydd. Yr step gyntaf amdan hon yw i gynhyrchu nwy carbon dioxide. I gwneud hon, byddent yn adweithio sodium bicarbonate efo hydoddiant acid acetic 5%, sef vinegar coginio. Nawr, mae hyn yn rhoi cynnyrch o sodium acetate ac acid carbonic iddyn ni. Ond mae acid carbonic yn ansefydlog tu hwnt. Felly mae hyn yn gyflym yn dadelfennu i fewn i ddŵr a nwy carbon dioxide. Nawr, pan ydynt yn rhoi fflam i fewn i carbon dioxide, byddent yn mynd allan. Mae hyn yr oherwydd mae'r nwy carbon dioxide wedi dadleuoli yr ocsigen tu fewn i'r beaker. Hon yw'r rheswm pan mae'n mor cyffredin i defnyddio carbon dioxide tu fewn i difforwyr tan. Ond, pan ydyn nhw'n rhoi magnesiwm tu fewn i carbon dioxide, rhywbeth fach yn wahanol yn digwydd. Gawn ni edrych at beth sydd yn digwydd o safle cymegol efo hon. Os ydyn ni efo fetal magnesiwm ac nwy carbon dioxide, fel arfer, bydd hwn yn jyst yn rhoi yr fflam mas. Ond mae magnesiwm yn asiant lleoli mor bwerus, mae'n gallu defnyddio'r ocsigen o'r carbon dioxide. Mae'r tymheredd yr adwaith yn 809 kilojoules i'r mol. Ac mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Diolch yn fawr iawn am gwylio, a please gwyliwch wythnos nesaf. Ond am hynny, please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Diolch yn fawr iawn unwaith eto. Hwyl.